ความร่วมมือนะคะระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะและสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะก็เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรนะคะคุณคริส บรอมบี้นะคะที่จะมาเผยแพร่นะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับน้องๆแล้วก็ผู้สนใจทางด้านแอนิเมชันฟังนะคะซึ่งก่อนที่จะเริ่มงานนะคะในวันนี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะคะคุณเอเลจาลอเรนซ์นะคะ Public Diplomacy Officer นะคะจากสถานทูตอเมริกานะคะขึ้นกล่าวถึงโครงการนี้สักเล็กน้อยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสวัสดีครับทุกท่านครับในนามของสถานทูตอเมริกาผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับอย่างยิ่งที่จะพาคุณคริสมาวันนี้นะครับเขาเป็นคนแอนิเมเตอร์เก่งมากที่สุดครับ อาจจะเก่งมากที่สุดในโลกครับเขาจะมาเล่าประสบการณ์ของเขาให้กับคนไทยครับแล้วก็เราเพิ่งแจกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องไปเรียนที่อเมริกาครับถ้ามีใครสงสัยมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องไปเรียนครับพอคุณคริสพูดเสร็จแล้วครับผมกับเพื่อนผมพร้อมที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องไปเรียนหรือเรื่องขอวีซ่าครับวันนี้ผมมาอยากจะขอบคุณดร.ทัศนัยครับผมไม่ทราบว่าเขาอยู่หรือเปล่าครับเป็นผู้อำนวยงานอุทยานการเรียนรู้ไทยที่นี่นะครับแล้วก็คุณอัศเลนครับงั้นเชิญทุกท่านครับรับฟังคุณคริสนะครับขอบคุณมากนะสวัสดีครับ My name is Chris Bromby. I'm an animator, former animator from Disney. I'm currently an art director in the video game industry. And today in my presentation, I will take you through how I got started in animation, with the projects I've worked on, and what I do today as an art director. ก็สวัสดีนะครับทางด้านของคุณคริส บรอมบี้นะครับก็เมื่อก่อนนี้นะครับเคยทำงานให้กับเป็นทางด้านของแอนิเมเตอร์ให้กับดิสนีย์มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาดำรงตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของแอนิเมเตอร์ไดเรคเตอร์วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบครับ So first I'd like to give you a little background about myself. I was born and raised in South Florida. I grew up loving art, animation, and I knew that one day if I studied hard I could be a Disney animator. So I went to school at the University of Central Florida in Orlando. I went there because they had an animation program. I studied fine art. I received my Bachelor of Fine Art. And I knew that if I went to this school, they were very close to the Disney studio in Florida, that I might be able to get in if I studied hard. ก็ทางด้านของคุณคริส บรอมบี้นะครับขออนุญาตแนะนำนะครับประวัติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้ทราบเกิดแล้วก็เติบโตนะครับอยู่ที่ทางด้านของฟลอริดาด้านใต้แล้วก็ตอนเล็กๆก็มีประสบการณ์นะครับมีความรักในงานศิลปะมาตลอดแล้วก็เติบโตขึ้นมาก็มีความใฝ่ฝันแล้วคิดว่าทำได้จริงนะครับว่าถ้าไปเรียนทางศิลปะให้ความสนใจกับศิลปะอย่างจริงจังวันหนึ่งเนี่ยจะได้เข้าไปทำงานในดิสนีย์ก็เลยไปเรียนนะครับที่มหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า University of Central Florida อยู่ที่เมืองโอร์แลนโดนะครับในรัฐฟลอริดาแล้วก็รู้อีกนะครับว่าเมืองนี้นะครับหรือว่าแล้วก็ไปจบนะครับ BA ทางด้าน Fine Arts ทางด้านของมหาวิทยาลัยนี้อยู่ใกล้นะครับกับที่ดิสนีย์ How many animation students are here in the audience? มีนะครับนักศึกษาแอนิเมชันกี่ท่านอยู่ในนี้ครับยกมือให้ดูหน่อยครับ Okay, good. The following slides I'm going to show you are animation tests that I had to do when I first got hired at Disney. We go through a training program called Foundations of Disney Animation. So these slides will show you some of the animation tests that I did while I was in training at Disney. ขอให้ดูนะครับสำหรับนักศึกษาที่สนใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่ต้องการเป็นแอนิเมเตอร์นี่เป็นบททดสอบที่ Walt Disney เขาใช้จริงๆนะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปทำงานเป็นแอนิเมเตอร์ของเขานะฮะ So the first test we had to do was to teach us basic principles of animation. Those are squash and stretch, timing, and just very basic animations. We always start with a bouncing ball, which is very simple. This is all hand-drawn traditional animation. ก็ทางด้านของหลังจากนั้นนะครับก็คือว่าผ่านการทดสอบไปแล้วก็ต้องเข้าไปการฝึกอบรมนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของการทำงานแอนิเมชันแล้วก็เริ่มต้นจากนะครับลักษณะของภาพง่ายๆอย่างเช่น bouncing ball เนี่ยเราจะทำไงถ้าดูลูกบอลนะครับที่มันกระเด้งเนี่ย How many students here have animated a bouncing ball before? มีใครบ้างครับนักศึกษาคนไหนที่เคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้นะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวข้องกับ animation bouncing ball บ้างครับ
Very good. So this is a very basic test, and it's great great test to do to demonstrate timing. So what they wanted us to do was just get timing, and then through this test they wanted us to infuse some personality into this inanimate object. ก็จากด้านนะครับก็คือว่า bouncing ball อย่างนี้ก็คือว่าต้องการให้จับช่วง timing ต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้มีการเติมชีวิตชีวาเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง So that was one of the first tests I did while I was at Disney. ก็บททดสอบบทแรกนะครับผ่านได้เป็นอย่างดีครับเวลาที่เริ่มไปทำงานที่ดิสนีย์ The second test that we had to do was a basic walk cycle. And how many students here have done a walk cycle before? มีใครผ่านบททดสอบแบบนี้บ้างครับ walk cycle นะครับนี่เป็นบททดสอบที่2ครับ Very good. This is another basic test just to get a sense of character movement and timing. บททดสอบพื้นฐานนะครับที่ต้องการที่จะทราบลักษณะนะครับการเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วก็ช่วงเวลาต่างๆ And all these tests are important for us as Disney animators to understand the basic principles of animation and timing. เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านแอนิเมชันแล้วก็ไทมิ่งต่างๆนี่เป็นบททดสอบที่สำคัญนะครับบททดสอบพื้นฐานของคนที่ต้องการเข้าไปทำงานเป็นแอนิเมเตอร์ที่ดิสนีย์ And once we got the basics down for a human walk cycle, we moved on to a little bit more creative walk cycles. Like I did this silly creature here this was meant for more heavy walking. หลังจากนะครับก็คือเราเข้าใจแล้วนะครับบททดสอบ walk cycle ของคนแล้วก็เพิ่มนะครับลักษณะของความตื่นเต้นความท้าทายเข้าไปเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นถ้าดูในตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นตัวสัตว์ประหลาดเล็กๆตัวนี้นะฮะ So after the walk cycles, we actually had 3D training courses for one of the pictures that we were going to be working on that was a hybrid between 2D animation and 3D animation. So all the traditional artists, like including myself, got training in Maya on the computer to do animation, and we started back with the basics again because I wanted to make sure that we could translate our traditional knowledge into the computer world. So this again is just a basic ball bounce. บททดสอบต่อไปนะครับก็คือว่าถ้าดูนะครับพื้นฐานลักษณะของเนี่ยนะครับ bouncing ball เนี่ยก็คือว่าเขาก็คือว่าต้องการที่จะทำให้ลักษณะของนักศึกษานะครับที่จบการศึกษาด้านนี้มาเนี่ยได้มีการเอาองค์ความรู้ที่เรียนมาในเรื่องเกี่ยวกับ 2D animation 3D animation เนี่ยมาผสมผสานนะครับแล้วก็ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตา 3D animation แบบนี้ Was learn to animate 3D with 2D. So since the film that we were going to be working on was a hybrid 2D 3D film, this test here is a scene from Mulan. That's all traditional hand-drawn animation, and our job as a effects animator was to animate the prop, which is the 3D teacup in Mulan's hand, and we had to match this to the timing and animation of the 2D character. ความท้าทายนะครับจากหนังแอนิเมชันเรื่องมู่หลานนะครับก็คือว่าต้องผสมผสานในเรื่อง 2D 3D เข้าด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่าถ้วยนะครับถ้วยน้ำชาที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นลักษณะของ 3D นะครับเพราะฉะนั้นต้องผสมผสานเข้าไปกับฉากหนังแอนิเมชันเรื่องนี้แหละครับ This is another test where we were taking 3D elements and matching them to 2D hand-drawn elements. ก็ดูได้นะครับนี่ก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งถ้าเห็นว่าไม้กระบองนั้นเป็น 3D ใช่ไหมครับคุณต้องเอาผสมผสานเข้าไปกับทางด้านขององค์ประกอบที่เป็นภาพ 2D ข้างหลัง So the goal of this was to make the 3D object believably go through this 2D environment. And this was all done in the computer in Maya software. เป้าหมายของเรานะครับก็คือเอาวัตถุที่มีลักษณะของการเป็น 3D เนี่ยให้มีการเคลื่อนไหวนะครับเข้าไปกับทางด้านของสภาพแวดล้อมซึ่งเป็น 2D ครับ So after I got out of the training program at Disney, I started working in production on Lilo and Stitch. It's my first film there. I was an effects animator, so I worked on everything that was not a character. I worked on water, animation, smoke, fire, even shadows on characters. ก็หลังจากที่ได้รับการฝึกนะครับการฝึกการสอนมาเป็นอย่างดีจากที่ดิสนีย์ก็เริ่มต้นทำงานในหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องแรกที่ชื่อ Lilo Stitch นะครับก็คือว่าเขาได้ทำงานเป็น Effect Animator จริงทำงานกับวัตถุต่างๆทั้งหมดที่อยู่ในหนังเรื่องนี้แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวละครที่อยู่ในหนังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบแวดล้อมทั้งหมดเขานะครับเป็นผู้สร้างสรรค์
a typical scene like this would usually have 3 artists, an animator, and 2 other animators. When I worked on this scene, I was an in-betweener, so my job was to do all the drawings in between all the large keyframes. This scene took a very long time, I think about a week to finish the whole surfing sequence. ก็ทางด้านของเฟรมหลักๆพวกนี้นะครับก็คือว่าเขามีหน้าที่ในการเป็นแอนิเมเตอร์แล้วก็ลักษณะของการวาดภาพองค์ประกอบอย่างเช่นกระแสน้ำคลื่นยักษ์พวกนี้นะครับมีการสอดใส่เข้าไปในฉากของหนังเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคลื่นยักษ์กระแสน้ำเนี่ยบางทีแล้วมีความสำคัญเนี่ยไม่แพ้สำหรับตัวแสดงที่อยู่ในนะครับหนังเรื่องนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ This is a sample of smoke. This is a large explosion, but this is just showing you the rough drawing. This would be one frame of a much larger animation. ตัวอย่างนะครับของ1เฟรมจากลักษณะของควันไฟนะครับขนาดใหญ่นะครับซึ่งพวยพุ่งออกมาจากการระเบิดครับ Here's the sequence that was in. This is my reel of the effects. Unfortunately, in 2004, the studio, Walt Disney Studios, went through a bit of a change, and they decided to close the Florida studio and pull all their operations back to California. ก็แต่ว่าปี 2004 นะครับอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องน่าเศร้าเล็กน้อยนะครับทางด้านของ Walt Disney Studio เนี่ยที่ฟลอริดาเนี่ยเขาตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินงานก็เลยมีการปิดตัวลงที่ฟลอริดาแล้วก็ย้ายการปฏิบัติงานทั้งหมดเนี่ยไปที่แคลิฟอร์เนียครับ And at that time, I liked Florida too much. My family was there, so I decided to stay there and look for a change in career, I guess. It was still in the entertainment field, but I decided to go into video games, and I was employed by Electronic Arts. ก็ตอนนี้นะครับก็คือหลังจากนั้นปี 2004 เนี่ยก็คือว่าครอบครัวของคุณคริสเองเนี่ยก็อยู่ที่ฟลอริดาทั้งหมดตัวเองก็เลยตัดสินใจนะครับไม่ย้ายตามทางด้านของดิสนีย์สตูดิโอไปแล้วก็เข้าไปนะครับก็คือว่า
ทำงานก็คือว่าเปลี่ยนแปลงอาชีพของตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับทางด้านของวิดีโอเกมส์นะครับอยู่ในบริษัทใหม่นี้ครับ At Electronic Arts, I was hired as a character modeler. I decided to step out of animation for a while and go into the computer world and work on modeling. And I worked on all the football titles that you see here. How many people here have played football title or any of these football titles อ before? เมริกันฟุตบอลเราเกมเป็นเกมที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่าครับทางด้านของอเมริกันฟุตบอลหรือว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะชอบเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเดียวครับไม่ได้ชมอเมริกันฟุตบอลกันเท่าไหร่ก็คือว่าคุณคริสเองเนี่ยเข้าไปทำงานนะครับในบริษัทใหม่ Electronic Arts แล้วก็มาเป็น Character Modeler ก็คือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับจากการเป็นแอนิเมเตอร์แล้วก็ตอนนี้มาทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูนะครับลักษณะของการออกแบบเป็นภาพของนักอเมริกันฟุตบอลต่างๆนะครับในของทีมในสหรัฐอเมริกา In 2007, I decided to look for a new challenge in video games still. And I was hired at InSpace, which is the company I work for now. InSpace is an independent developer. So we're not owned by a publisher. We develop for a lot of different publishers. So there's a lot of variety in the game projects that we do. ก็หลังจากนั้นนะครับในปี 2007 นะครับก็ย้ายไปทำงานในอีกบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งชื่อ InSpace นะครับเป็น Independent Developer นะครับแล้วก็ทำงานให้กับ Publisher หลายต่อหลายรายครับ InSpace works with a lot of publishers. One of the publishers we worked with a lot recently was Disney Interactive. We've had a lot of fun projects from Disney Interactive, and Toy Story 3 was one of the projects that I was able to help with. ก็ Toy Story นะครับก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะครับที่ทางด้านของ Disney เป็น Publisher ซึ่งทางด้านของบริษัทที่คุณคริสเนี่ยทำงานเนี่ยก็ทำงานให้กับ Publisher รายนี้ด้วย So my role on this project was to help all the artists on the team understand how to create the game that they were making. What I did here was modeled out Buzz's facial expressions so that all the animators and artists could see how he was supposed to react and emote. And once this was done, this information was sent to Pixar, where it was approved by Disney and John Lasseter, so that they could allow us to continue to make the game. ก็จริงๆแล้วนะครับเขาก็คือว่าเป็นลักษณะของคนทำโมเดลลักษณะของสีหน้านะครับเวลาที่ตัวลักษณะของตัวการ์ตูนพวกนี้แสดงสีหน้าต่างๆกันออกมานะครับให้ทางด้านของอาร์ติสต์แล้วก็แอนิเมเตอร์เนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็ส่งไปเนี่ย approve ผ่าน Pixar ผ่านขึ้นไปที่นะครับส่วนต่อไปแล้วก็สุดท้ายก็คือในสุดท้ายจะออกมาทำนะครับวิดีโอเกม We're able to develop the Wii version of the game called Tron Evolution Battle Grids. I was promoted to art director, where I art directed the whole game under Disney Interactive. ก็ภายใต้ Disney Interactive เนี่ยนะครับก็คือว่าเขานะครับได้รับการโปรโมทนะครับเป็นดีเรคเตอร์อย่างเต็มตัวแล้วก็ทำนะครับเกมที่มาชื่อว่า Tron นะฮะ Tron ในส่วนของเกมที่เห็นนะฮะ One of the things I did as an art director was establish a style guide. It's a visual reference guide for the artists that are working on the game, so they understand the visual style and how to create all the artwork during the production. ก็หน้าที่ของ Art Director นะครับต้องเป็นคนที่ผลิตทางด้านของ Art Reference Guide ออกมาเนี่ยเพื่อให้ทางด้านของ Artist ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในเกมเนี่ยที่จะมีการสร้างสรรค์เนี่ยเกิดความเข้าใจครับ So this, as art director, one of my jobs was to offer feedback to the modelers and the artists on the team. This example shows where I'm demonstrating what we need to correct on the model to better match the concept. ก็นะครับหนึ่งในหน้าที่ของ Art Director ก็คือว่าจะต้องรับฟีดแบ็กมาจาก Modeler นะครับแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของ Character เนี่ยให้ตรงกับคอนเซปต์ให้มากที่สุดครับ And then once that model was done, these are the finished models from the game. แล้วก็เป็นโมเดลที่ออกมาเสร็จนะครับเรียบร้อยสำหรับวิดีโอเกม All this information was put into a workbook form, and we use these workbooks as our guide as we produce these sequences. There's a lot of work that goes into these, so we wanted to make sure each department that works on the game knows what job they're doing as they create the scene. ข้อมูลต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเอาไปใส่ในเวิร์กบุ๊กนะครับก่อนที่จะผลิตแล้วก็เรามีการลงรายละเอียดทั้งหมดของทุกฝ่ายที่มีการทำงานเกี่ยวข้องนะครับ And this is a cinematic still from one of the final in-game rendered cinematics. และนี่ก็เป็นนะครับก็คือตัวของภาพนิ่งนะครับที่อยู่ในเกมจริงๆนะฮะ This is the finished scene in game. ก็วิดีโอเกมที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ Hurry, get in.
We had 6 cinematics in the game. These are some stills from the other cinematics. ก็ทางด้านของนะครับภาพนิ่งนะครับ cinematic still ที่ออกมา And one of my other roles as art director was I often had to create marketing renders so that we could promote the game. So that this render was done for Toys R Us, who had an exclusive vehicle for this character Hallam's light buggy. ก็ส่วนหนึ่งของงานนะครับที่เขาทำด้วยของ Art Director ก็คือเป็นลักษณะของการสร้างภาพออกมานะครับเพื่อการตลาดนะฮะ I also had to take shots from the game to promote these type of images would be shown on video game websites to promote the game. หลังจากนั้นนะครับก็คือว่าต้องมีการลักษณะของการตัดสินใจว่าจะเอาภาพไหนเนี่ยนะครับขึ้นไปในเว็บไซต์ของเกมนั้นเพื่อโปรโมทนะครับวิดีโอเกมนั้นให้มีการแพร่หลายในท้องตลาด So after Tron Battle Grids, we started working with Square Enix as a publisher on the next game called Heroes of Ruin. ก็เกมต่อไปนะครับหลังจากที่ Tron Battle Grids ที่ดูไปแล้วนะครับก็คือว่าดูนะครับในเกมต่อไปที่ทำงานก็คือกับ Heroes of Ruin. I was also art director on this game, and just like Tron Battle Grids, I established a style guide in the beginning of production to show artists how we should be making this game. ก็สไตล์ไกด์นะครับซึ่งเขาในฐานะที่เป็น Art Director เนี่ยพยายามที่จะโชว์ให้ดูว่าทางด้านของการออกแบบมาเนี่ยหน้าตาควรจะเป็นอย่างไร So in this slide, I'm explaining how we should texture the game. We went with a very painterly look. We were looking at art from the fantasy illustrator Frank Frazetta. So we were trying to emulate his style as much as we could in the environment that we were creating. พยายามที่จะนะครับก็คือว่าเป็นการดึงเอานะครับภาพลักษณะของภาพที่เป็นแฟนตาซีออกมานะครับจากผู้สร้างสรรค์ในช่วงแรกที่ทำออกมาดู This example is a concept that I did for one of our other character classes called the Savage. I usually start with drawing on paper, and then I scan it into the computer and paint it from there. ก็นะครับเริ่มต้นจากทางด้านของตัวคาแรคเตอร์ตัวนี้ Savage เริ่มจากวาดทางด้านกระดาษเปล่าๆนะครับหลังจากนั้นก็คือเอาใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์และหลังจากนั้นค่อยลงสีครับ We had multiple hairstyles and customization options for our characters. So in this slide, this concept that I did to show the modeler what type of hairstyles they'd be modeling. ก็ลักษณะของคอนเซปต์นะครับทรงผมรวมทั้งนะครับรูปแบบต่างๆที่ออกมาเห็นนะฮะ These are also hairstyle concepts or concept that I did for hairstyles for one of our Alchitect, who's like a mage class character. ก็เป็นนะครับคาแรคเตอร์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวผู้หญิงนะครับแสดงให้เห็นลักษณะของทรงผมแบบต่างๆ These are enemy concepts that I did. We do a lot of pre-visualization for the game so that we can establish the look, establish the different characters that we're going to be using. Sometimes they don't make it in the game, like this character on the right here was never made it into the final game. ก็ทางด้านของภาพนะครับนอกจากนั้นก็คือตัวร้ายหรือว่าตัวสัตว์ประหลาดต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับเขาก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับ pre-visualization ด้วยแต่ว่าภาพทางด้านขวาตะกี้นั้นไม่ได้อยู่ในเกมนะครับแม้ว่าจะทำงานออกมาแล้วก็ตาม This is another concept that I did of one of the enemies that you'll fight. ก็นี่เป็นนะครับศัตรูซึ่งถ้าคุณเข้าไปเล่นเกมเนี่ยคุณต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ I also did concept paintings. This is a digital painting I did for our environment artists so that they could understand the style and how they go about creating the 3D models. ก็ดิจิทัลเพนติ้งนั้นตัวเขาต้องเข้าไปนะครับทำงานในรู้ด้วยนะครับเพื่อให้ทราบถึงว่าเวลาที่ทำ 3D model ออกมาแล้วเนี่ยสภาพของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยสีสันมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง This was for one of our forest environments that you'd go through if you played the game, and this is the 3D version that the modelers created. So this is the actual 3D model that you would see. นี่เป็นโมเดล 3D ของจริงที่ออกมานะครับจากสภาพแวดล้อมเมื่อภาพเมื่อกี้ก็คืออยู่ในป่า That's the end of my presentation. I hope you found it enjoyable and the work that I presented. ก็หวังว่าสนุกสนานนะครับไม่มีใครหลับนะฮะตะกี้ Love to answer any questions anyone has. ส่วนตัวเรื่องดิจิตอลเพนติ้งนี่อยากถามว่าใช้โปรแกรมอะไรบ้างหรือว่ามีการใช้โปรแกรม3มิติควบคู่ด้วยหรือเปล่าครับ What program do you use for the 3D digital painting or you also use a 3D software We use Photoshop, Adobe Photoshop majority of the time for digital painting. Digital painting ใช้ Adobe Photoshop ครับ
เดี๋ยว มี2คำถามนะคะคำถามแรกคืออยากทราบเกี่ยวกับวิธีการทำงานเห็นมีเขาโชว์ตัวอย่างอยู่งานอยู่ชิ้นหนึ่งที่หา expression ของตัวละครบัสไลเยียในเกมอะค่ะอยากรู้ว่า process กระบวนการทำงานตรงนั้นทำยังไงแล้วก็คำถามที่2คืออยากรู้ว่าความรู้ด้านการแสดงอะมันมีความจำเป็นไหมเกี่ยวกับงานสายนี้ค่ะนี่ขอพูดถึงในแง่ของการทำแอนิเมชันนะคะ Oh, she's talking about the animation when you show the bus, the facial expression for that how did you do that what is the whole working procedure in order to come up with the different styles of the facial expression and also do you need to know about the acting knowledge like in the Hollywood how they act how they show their facial expression before you can do this kind of 3D animation work. So for facial expressions, for the slide that I showed with Buzz's facial expressions, we used that was done. That was a CG model, and a lot of times I just look at my own face and smile. But because Buzz was an established character, it was a little bit easier. I looked at a lot of the films and film reference for Toy Story and looked to see how he made his facial expressions, and then I just modeled that into the character. Those were all done with a facial rig, so there was bones, and I posed those bones in different positions, and then those were snapshotted and given to the animator so that they would understand how to blend between those facial expressions. ก็จริงๆแล้ววิธีการทำงานของเขาคือการผสมผสานนะครับก็คือว่าเขาดูนะครับทางด้านของสีหน้าของบัสตัวเนี้ยในทางด้านของ Toy Story Series เนี่ยเขาดูนะครับว่าทางด้านของดูหนังในหลายในซีรีส์เนี่ยว่าตัวบัสตัวเนี้ยเวลาที่แสดงสีหน้าเวลาที่มีอารมณ์ต่างๆเนี่ยแสดงสีหน้าออกมาเป็นอย่างไรนะครับหลังจากนั้นก็รวมทั้งนะครับเขาก็คือว่าเขาดูสีหน้าของตัวเองด้วยเวลาที่เขายิ้มนะครับทำหน้าทำตาต่างๆในกระจกเนี่ยหน้าของเขาคนเราจะเป็นอย่างไรนะครับนอกนั้นก็คือว่าดูโครงสร้างของหน้าเราเวลาที่เรายิ้มแสดงสีหน้าต่างๆเนี่ยกระดูกของเราบริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อมันเป็นอย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำออกมาเป็น snapshot และให้กับแอนิเมเตอร์ครับFrom the simple drawing, that you do, and then you eventually end up doing this kind of sophisticated 3D animation work. What is the formula for success? Formula for success is keep working towards which start simple and just keep building on it. Keep practicing. When I was at Disney, I tried to draw every day. Because it opens up your mind to observation in the world and teaches you how to just observe and take notes, and then you can move into the more technical fields like doing art in the computer. And if you use those observation skills, you'll be able to create better art in the computer because of all the knowledge that you gained by observing life. ก็เขาก็บอกครับมีวิธีการแนะนำง่ายๆก็คือว่าถ้าต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ก็คือว่าเริ่มต้นนะครับจากงานที่ง่ายๆก่อนการ drawing ได้ง่ายๆหลังจากนั้นก็คือว่าต้องมีการฝึกฝนต้องใส่หาความรู้เข้าหาตัวทุกๆวันจากการสังเกตสังกาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างทุกๆวันนะครับตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ดิสนีย์เนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากการทำ drawing พวกนี้แล้วก็สังเกตสังกาสิ่งที่อยู่รอบข้างนะครับอยู่ตลอดเวลาเพื่อก็การที่จะนะครับสร้างสรรค์เนี่ยการทำงานอาร์ตที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณจะต้องเก็บเอาความรู้สิ่งละอันพละน้อยสิ่งที่คุณสังเกตได้ทั้งหมดรอบตัวของคุณเนี่ยมาใส่ในการทำงานอาร์ตของคุณในคอมพิวเตอร์ก็คือเริ่มต้นจากจุดที่ง่ายสุดก่อนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆอย่าหยุดครับHow many polygon do you recommend for small video game platform like Wii and Nintendo DS? Can you repeat the first part? How many polygons? How many polygons? Yeah. It varies. For the Nintendo 3DS, it's we try and keep it kind of low. It's a pretty powerful system,
So usually most of the characters for Heroes of Ruin were between 1,000 and 2,000 polygons. A lot of it depends on the complexity of the character's skeleton. So usually polygons aren't too big of a deal. It's more the complexity of the animation and the skeleton that's on there. And, do you use any ZBrush or another program to create a normal map? We do, yes. We use ZBrush for some of the enemy characters that are in there. Since it's on such a small screen, a lot of times we can get away with, for the 3DS anyway, not having to do such high detail because we can do it all through texture. ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือว่าเวลาที่สร้างสรรค์งานเนี่ยสำหรับทางด้านของโครงร่างนะครับของทางด้านของตัวคาแรคเตอร์ต่างๆก็ใช้โพลีกอนประมาณ 1,000 ถึง 2,000 โพลีกอนก็นี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสลับซับซ้อนนะครับรายละเอียดของทางด้านของคาแรคเตอร์ตัวนั้นๆนะครับแต่ว่าทางด้านของโปรแกรมอื่นๆที่การใช้เนี่ยเราก็มีการใช้ด้วยอย่างเช่น ZBrush นะครับแต่เนื่องจากถ้ามันไม่มีรายละเอียดมากมายเท่าไหร่นะครับก็คืออาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ดูทางด้านของ texture แทนอยากทราบว่าภายใน5 ปีนะครับโครงการนี้จะต้องการบุคลากรมากขึ้นหรือน้อยลงครับหมายถึงโครงการอะไรครับวงการเกมของที่นู่น In the video games industry what is your anticipation like are they gonna need more people to work in this video game industry or the animation industry I think they'll always need talented artists in the industry, no matter what happens, whether it goes to mobile platforms or to high-end console platforms. As long as there's content that needs to be created, there's going to need to be artists that create that content. So it may not be as detailed as what you would see on the Xbox 360 or PS3, but they'll still need talented artists to do those jobs. เพราะฉะนั้นนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแบบไหนนะครับทางด้านของโมบายแพลตฟอร์มจนไปถึงลักษณะของ High End แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับวงการนี้ก็คือเราต้องการทางด้านของอาร์ติสที่มีความรู้ความสามารถอยู่เสมอครับ How long does it take you totally for these video games the whole process Most games that I've worked on so far have taken about a year to a year and a half. For Tron, it was just a little over a year, and for Heroes of Ruin, it was about, I guess it was about a year and a half as well for that one. And that was team sizes of around 30 to 40 people. ก็ถ้ามีทีมนะครับทางด้านของ Artist Animator ทั้งหมดเนี่ย30-40 คนนะครับก็คือ process ของการสร้างสรรค์ออกมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับปีครึ่งหรือถึง2 ปีนะครับอย่างทรอนเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ปีแล้วก็ Heroes in Ruin เนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ปีครึ่งครับขอถามสักหน่อยครับผมอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่อง linear workflow ของสตูดิโอเกมใหญ่ๆอย่างพวก Square Enix นะครับแล้วก็ EA Game ครับเขามีการวาง linear workflow ในการทำกราฟิกของทางด้าน 2D 3D ยังไงครับให้มันคอนโทรลไหลลื่นอะไรเงี้ย Asking about the linear workflow of the major companies like the EA Games so how do they establish the linear workflow for 2D and 3D So with larger companies like Electronic Arts, they look at the needs for the game, and they have departments. Like I think what you're asking is whether or not there's like texturing, modeling, then a texture artist, then an animator, then a rigger maybe for someone who sets up the skeleton for the modeler. A lot of the larger companies like Electronic Arts will have that linear workflow, and they just do it. They establish that because of the amount of content that they have to do for the game. With a smaller development studio like InSpace, we generally have one person that has more responsibility. So our modeler on the team that when we did Heroes of Ruin and Tron was also responsible for texturing and setting up the skeleton, rigging the character. ก็นะครับก็คือถ้าเป็นทางด้านของบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับอย่างเช่นทางด้านของ Electronic Arts เนี่ยการวางลักษณะของ linear workflow เนี่ยก็คือว่าเขามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับก็คือ
แยกส่วนออกต่างกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านโมเดลลิ่งทางด้านของtexture รวมไปถึงทางด้านของ animator นะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กลงมานะครับบริษัทขนาดเล็กต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่1คนเนี่ยอาจจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับในหน้าที่หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการทำโมเดลลิ่งด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องเป็น animator ด้วยครับ So I have a couple of questions. Do you outsource a lot of your work, and why China? Why China? Yeah. I actually found that, well, to answer the first part, we generally look at our outsourcing needs based on the project needs. So for Tron, because it was a smaller project, we didn't have quite as many character and content. We didn't need to outsource on that one. But for Heroes of Ruin, it's a massive game. There's a lot of content. There's a lot of armor, a lot of characters, a lot of enemies. So we did need to outsource on that one. And China was actually kind of just by happenstance that we found an artist there that I looked at the work online and I really liked it. I thought it fit the style of the game we were going for, and so it just happened to be there. One of the other outsourcing companies that we used was called Axiom, and they're also in China, and they helped us model a lot of our armor. They modeled a lot of the enemy characters and helped us with animation. And again, that one was just we were looking at available outsourcing partners actually globally, and they happen to be a very highly ranked one, and they seem to fit our needs. ก็ถ้าจะพูดกันถึงในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของ outsource project นะครับอย่างเช่นถ้าในเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอเกมเรื่อง Tron เนี่ยเนื่องจากมันมีคาแรคเตอร์นะครับไม่มากมายเท่าไหร่คอนเทนต์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่เราก็เลยไม่ได้มองหาลักษณะของการที่จะ outsource นะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยทางด้านของตัว Heroes in Ruin วิดีโอเกมตัวเนี้ยคอนเทนต์มันค่อนข้างเยอะนะครับคาแรคเตอร์มันก็ค่อนข้างเยอะเราก็เลยนะครับมีการหา outsource artist ออกมาแล้วก็ความบังเอิญนะครับก็คือว่าทางด้านของคุณคริสเองเนี่ยเข้าไปดูนะครับในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ชอบนะครับก็คือว่าอาร์ติสคนนี้นะครับเป็นอาร์ติสที่อยู่ในประเทศจีนนะครับก็เลยเอาซอร์สนะครับในเรื่องของการทำงานส่วนนี้ให้กับทางด้านของอาร์ติสนะครับในประเทศจีนก็จริงๆแล้วก็มีบริษัทอื่นๆนะครับที่เป็นในประเทศจีนที่ชื่อว่า Axiom ด้วยเหมือนกันก็ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรื่องของการเอาซอร์สเนี่ยก็คือว่าเราให้เขาทำงานในส่วนของการด้านของตัว armors นะครับแล้วก็ตัว enemy ต่างๆที่อยู่ในวิดีโอเกมครับ Actually, I'll expand on that just a little bit, just so the students know. For the concept artist that we hired that was outsourced, I often browse internet forums for art, and there's a website called conceptart.org, and they have job forums where people can post their portfolios. And a lot of times when I'm looking for an artist to help us out with our project, I'll look on those sites, and that's where I found the artist that helped us with Heroes of Ruin. So any students who have a portfolio already, I encourage you to share it on the internet in these forums so that other art directors around the world or even in your own country can see your work, and then you might be able to get freelance work from that. ก็ทางด้านของคุณคริสนะครับอยากจะแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับว่าในส่วนของคอนเซปต์อาร์ติสที่ได้นะครับเขาก็คือว่าให้ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับชื่อ conceptart.org นะครับก็คือ conceptart.org นะครับก็คือว่าใครก็ตามแต่ในโลกนี้สามารถที่จะโพสต์นะครับพอร์ตโฟลิโอของตัวเองอัปโหลดพอร์ตโฟลิโอของตัวเองเข้าไปดูได้และถ้าบังเอิญนะครับจังหวะดีโชคดีเนี่ยถ้ามีนะครับอาร์ติสอย่างคุณคริสเนี่ยเข้าไปดูและชอบงานเนี่ยคุณอาจจะได้มีโอกาสเป็นฟรีแลนซ์อาร์ติสที่เขาทำงานด้วยนะครับ When you create new characters, does it have to be approved by the movie studios? Yes, there's since we're an independent developer, both projects, Tron and Heroes of Ruin, had an approval process. Tron with Disney, theirs was a little bit more rigid because we were working off of an established franchise, Tron. But with Heroes of Ruin, it was a little more organic. I was a sole art director, so I didn't have someone over top of me on the publisher side. But they would still approve the characters that we were sending through. But for Tron, I also worked with other art directors outside of InSpace in both on the franchise side and also on the 360 development studio side. We partnered with them and they helped us develop the style. ก็ในส่วนของกระบวนการของการ approve character ต่างๆนะครับถ้าในเรื่อง Tron เนี่ย
ก็ควบคุมโดยทางด้านของดิสนีย์เพราะฉะนั้นกระบวนการ approve ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเข้มงวดนะฮะแต่ว่าท่านดูในเรื่องของวิดีโอเกม Heroes in Ruin เนี่ยก็คือว่าเขาทำงานและค่อนข้างจะมีความเป็นอิสระ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากนะครับกระบวนการของการ approve ก็ไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่ครับ So last question, are you developing games for mobile at the moment? InSpace is developing a few mobile games. Yeah, they're smaller in projects. One is a Facebook project, and we've also done an iPhone app so far. So we are trying to expand, keep the portfolio of games we do diverse. ก็ตอนนี้เขาก็พัฒนาอยู่นะครับทางด้านของในส่วนของทางด้านของโมบายเกมส์นะครับก็คือมีอาจจะบอกไว้ว่าส่วนหนึ่งนะครับทำให้ก็คือทางด้านของ Facebook แล้วก็อีกส่วนก็สำหรับ iPhone นะครับเป็นโปรเจกต์เล็กๆครับมีท่านใดจะถามคำถามคุณคริสอีกไหมคะไม่มีนะคะถ้าไม่มีนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณคริสนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you. และที่สำคัญเลยที่จะขาดไม่ได้นะคะขอเสียงปรบมือให้ล่ามของเราในวันนี้นะคะดร.ชนันทรกถาเสนีค่ะและในโอกาสนี้นะคะใครขอเรียนเชิญนะคะดร.ทัศนัยวงศ์พิเศษกุลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้นะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้ทางวิทยากรนะคะคุณคริสบรอมบี้ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้วิทยากรด้วยนะคะค่ะและขอเรียนเชิญดร.ทัศนัยนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะที่ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณเอไลจานะคะค่ะค่ะและในโอกาสนี้ทางสถานทูตอเมริกานะคะก็มีของที่ระลึกมอบให้ดร.ทัศนัยนะคะค่ะและขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะขอเชิญคุณคริสด้วยนะคะแล้วก็ขอเชิญค่ะในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะมีคำถามเพิ่มเติมจะถามคุณคริสหรือว่าจะขอถ่ายภาพที่ระลึกกับคุณคริสก็ยินดีนะคุณคริสยังมีเวลาอีกสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะมีภารกิจต่อนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ